mo pe fer sa video la apre ki mo finn lir enn lartik lor Le Défi Quotidien, mardi 24 avril 2018, kot enn misie pe reklam enn strik kontrol de zinportasion pou bidze 2018-2019. Sa lartik la, li pe viz bann marsan anbilan, setadir li pe rod anpes bann marsan anbilan inporte dan lil Moris, dan demokrasi Moris. Nou kone dan lalit, mem nou, nou pe lite, nou pe lite kont, parfwa, kont bann adverser politik, nou pe lite, ena enn zafer ki apel fair play. Dan enn match football, par exanp, ena fair play, ki bann zwer, zot mem, zot pa pou met bann gol offside. Me sa misie la, li pe met enn gran gol offside. Parski ena enn zafer ki apel demokrasi Moris, ena enn zafer ki apel demokrasi de lekonomi. Ou kone, se pou sa ki mo pe fer sa video la pou konn bann drwa, bann marsan anbilan, zot bann drwa. Finn toultan lager pou bann marsan anbilan. Me la, azordi, apre sa bann lartik la, nou pa pe trouv personn ki pe kapav vinn delavan pou kapav defann. Alor mo finn fer mwa enn devwar pou mo vini, pou mo vinn defann bann marsan anbilan, pou fer zot kone ki zot bann drwa ki zot ena dan Moris. E nou konbat dan seki apel fair play. Premie drwa ki zot ena dan lil Moris, se zot ena drwa idantite. Apel hawkers, apel zot marsan anbilan, se enn drwa. Deziem zafer, kan zot al stasion, kan zot ena pou al donn enn lanket, zot kapav dir lapolis la, zot apel marsan anbilan, e li pou pran zot lanket. Li pa enn problem sa. Zot pou kapav donn lanket avek tit marsan anbilan. E trwazieman, kan zot pou al ranpli form paspor, pou zot paspor, zot kapav mete lor la hawkers, e bann la pou aksepte li. E avek sa paspor la, a sak fwa ki zot pou kit Moris a limigrasion, bann la pou estanpe pou les zot ale, e a sak fwa kan zot pou rantre, bann la pou estanpe pou les zot rantre. E avek sa mem paspor ki finn mark hawkers, zot pou gagn drwa rant dan 134 pei dan lemond san bizin pey viza. Si zot oule konn sa bann pei, sa 134 pei ki zot kapav rantre san okenn viza la, zot kapav kontakte mwa, mo pou donn zot sa bann pei la. Alor, zot gagn drwa, e zot gagn drwa inporte. Dan Moris, ena demokratizasion biznes. Tou dimoun gagn drwa inporte. Tou dimoun, 1 milion dimoun gagn drwa inport 1 milion lartik pou vann avek 1 milion dimoun. Li pa enn problem. MRA ena so lintere ladan. MRA ena a gagne ladan. Tou dimoun pe pey VAT parey. Pena personn ki pou pey VAT mwins. Tou dimoun pey zot VAT 15%. Osi lontan ki ou inporte, ou pey ou VAT MRA, tou dimoun gagn drwa inporte. Sa misie la, li pe rod met enn gol offside kan li pe rod monopoliz biznes zis pou li ek so lafami. Sa zame dan so rev pa pou arive dan Moris. Tou dimoun gagn drwa inporte, mo pe fer zot konn sa drwa la, tou dimoun gagn drwa inporte dan lil Moris. E zot kone dernieman, ena enn lalwa, lalwa la dan Local Government Act, ki anpes marsan anbilan travay. Zot kone sa. Dayer, mo'nn ekrir enn liv lor marsan anbilan, mo finn sit kler ki samem kiksoz ki pli pez pli lour dan balans, se sa lalwa la. Ok? Dayer, zot pou trouve ant konfli ki ena ant bann polisie, ant bann inspekter minisipalite, me ena enn zafer ki apel fair play. Dan lalwa Moris, pa gagn drwa vann ladrog. Me lapolis pa kan pou trouv enn dimoun li pe sispekte pe vann ladrog, li vini tir enn kout bal lor dimoun la, ki kan pou al lakour, kan pou al gete, pa ladrog ki dimoun la inn vande, bann Panadol li kraz avek dimoun la inn vande. Se pou sa ki ena enn prosedir, ena enn zafer ki apel fair play. Enn marsan anbilan, li pe diboute mem 1 met dan bazar, li gagn drwa rant dan bazar la, aste legim. Li gagn drwa rant dan bazar la, aste legim. Me kan pe gagn, ou pou pe opere 500 met an radius avek bazar, sa ki lalwa pli inportan la. Bon, dan Local Government Act, mo pe explik zot enn pwin ki mo finn souleve, mo finn trouve. Dan seksion 5, dir zot bazar ouver 5 er gramatin. Dan seksion 6, li dir zot bazar ferme 6 er tanto dan lasemenn, e dan dimans e konze piblik, li ferme midi. Mo pou explik zot sa pli tar dan enn lot video, kouma nou kapav trouv bann solision la, valer di zour, pou bann marsan anbilan, bann solision reel ki kapav met an exekision. Me selman la, nou bizin aret sa misie la kan li pe met bann gol offside. Li pe fer enn linzistis. Li pe rod priv bann sertin dimoun de zot drwa konstitisionel. Tou dimoun gagn drwa inporte. Li pa pou kapav anpes marsan anbilan inporte, pe inport. E osi, kan pa gagn drwa vann ladrog, kouma mo finn dir, wi. Me lapolis pa pou vini, pa pou tir kout bal lor dimoun, fode gagn dimoun la, ena enn prosedir, ena enn sistem. Misie la pa kapav inpoz lor dimoun, ena dimoun ki amenn konba intans kont ladrog. Me la, si ladrog pe vande 24/7 partou, mo tann dir, yer enn kamarad pe dir mwa, ladrog inn gagn permi pou vande, pe vande, pe dir ou swazir ki kalite ladrog ou anvi. 24/7 ena ladrog dan Lil Moris, dan Port Louis ena. Me lapolis pe fer so travay. Ou pa pou kapav met kouto anba likou lapolis pou fer li fer so travay, misie. Ou pe kre problem dan stabilite sosial dan sa pei la. Ou bizin gete, dime, ou pou kapav donn sa bann dimoun la enn travay? Ou pou kapav donn sa bann dimoun la enn travay? Ou pou kapav donn sa bann dimoun la, zot ena pou pey, pou aste manze, bwar, pou pey lalimier, tousala? Ou pou kapav fer kiksoz pou zot? Ou pa pou kapav fer nanye. Me Leta, li ena enn drwa pou get sa bann dimoun la kouma enn et imin, parski kan eleksion pou vini. E anplis, enn zafer ki li kour manti. Li dir swadizan 5000 dimoun. Li pa reprezant 5000 dimoun. Mo krwar sink dimoun, si ou pou gete, li kapav mars ar li. Sink dimoun kapav mars ar li. Lari Lakodri, ou pase pran depi la, ou vinn ziska la, petet 99% magazin pa rekonet li mem. E net li pe koz lor bann la zot latet, e li pe dir koumsa 5000 dimoun. Eski li pou kapav dir 5000 dimoun, bouz sa, bouz tandans eleksion ki pe vini? Nou, nou kapav bouz eleksion ki pe vini. E nou kapav prouv li. Ou kapav pe trouv nou koumsa minorite, me selman nou kapav bouz sa eleksion la. E dayer, eleksion pase, nou ti bouze, nou finn trouv bann dimoun finn vinn fer fos kanpagn lor nou latet. Nou ti krwar ki bann la vremem pou rezoud leproblem, me zot pa finn rezoud leproblem. Zot finn rezoud leproblem bann kapitalis, bann dimoun ris, e zot finn fer bann dimoun pov vinn pli pov. Se pou sa ki nou pe dir, atann, tou sa bann marsan ki ena Lagar Lenor, Lagar Lesid, tou bann marsan ki finn persekisione, tou bann ki finn perdi plas travay, tou bann ki pena travay, tou bann ki pa pe gagn lapey 8500 par mwa, nou pe apel zot, nou pou fer enn manifestasion, enn manifestasion somer, e nou, nou pou sanz nou stratezi. Nou pe dir koumsa, nou enn somer, bizin donn nou enn travay. Nou pe dir tou bann marsan anbilan, bann ki pe al travay Lagar Lenor, Lagar Lesid pou gagn 3000 roupi par mwa. Lalwa pe dir ou, ou bizin gagn 8500 par mwa. Alor, dir bann la, pran latab, donn enn travay toutswit. E si pa donn enn travay, nou sanksionn zot eleksion ki vini, parski nou pa pou zis koze, nou pou met an aksion. Si zot pa donn enn travay, nou donn zot ziska zot manda konplete. Zot pa donn enn travay, tou sa bann dimoun la, taxi maron, tou desann. Tou bann ki ena problem travay, desann. Tou bann ki pa pe gagn 8500, nou pou desann lor sime. Inn ariv ler pou nou desann lor sime, e nou pe desann lor sime, e si pa gagn travay, sanksion dan Port Louis, zot pa pou pase. Definitivman, Port Louis pa pou pase. Port Louis, premie lavil ki pou donn sanksion sa gouvernman la, par zot larogans, zot linzistis, zot sourmie avek, zot pa pe trouve, zot pa pe tande, e zot pa pe kominike. Zot pa ti fer sa, zot ti promet sa pep la ki zot pou travay dan lintere lepep. Me mintnan, zot pe deklar sourmie e aveg. Alor, mo repet, bann drwa ki bann marsan anbilan ena, zot ena drwa pou inporte. Zot ena drwa pou lor zot paspor met hawkers. Zot ena drwa, kan zot pe al donn enn lanket lapolis, met hawkers. Lalwa la dir 500 met ar bazar pa opere. Alor, dan fair play, nou respekte bann ki pe fer zot travay, nou respekte bann la. Alor, dan fair play, nou fer fair play toultan. Sa misie la, li, li pe dir inportasion lor la, li enn gran goal offside, ki sa zame pou marse. Li dan so rev, si pa pou marse, tou dimoun gagn drwa inporte dan Lil Moris. Ok, mo remersiman a zot tou pou zot latansion.